Kĩthito kya amũika vaa nthĩ ya Kenya kya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩkyaendeea na ũkũni wa mbĩ wa oyu mĩtũkĩ kũkwata ĩseso yĩ mbau, na yĩla amũika mayĩvatisĩte ta Tuko Kadi nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro kavindanĩ kala wakomana na amanyĩw'a kuma kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Nairobi, vala wakany'a amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ kũlikĩlĩĩla ĩseso yĩĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtulya amũika kũendeea kwĩyandĩkĩthya. Kavindanĩ kau, mũyumbe ũyũ nĩwathingĩlĩĩla kana ve na vata silikalĩ kũolanga koti wa mauta kwa Akenya, nongi kũmetana na thooa wĩ ĩũlũ wa mauta. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Mũyumbe ũũ kuma kĩlionĩ mbunge kya Kiharu kaũntinĩ ya Murang'a aineena na amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Nairobi nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa imwe sya ndongoi silikalĩnĩ nthanthau kwa kwenda kwĩvũĩla ĩseso ya amũika ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, ayasya kana ĩseso yĩĩ na yĩla yĩsĩkanĩe ta Tuko Kadi nĩyĩtelemetye ndongoi imwe silikalĩnĩ. Mimi nauliza hawa watu wako serikalini, because we've been there and we know. People in government are trying to associate themselves with this program that is coming out from the young people of Kenya so that they sabotage it. And I want to tell them it will not be possible to sabotage the Niko Kadi program ya vijana wa Kenya. Tuko Kadi initiative. I am so happy. It has come from the young people, and I am so excited about it. This is a movement asking men a very critical question. Bro, are you present? Are you accountable? Are you awake? Nyoro nĩwaweta kana kĩeleelo kya atongoi aa na ateti silikalĩnĩ nĩ kũmatulya ngoo amũika, na vala wamathuthya amũika aa kũendeea kwĩyandĩkĩthya mate na nzika, na ĩvinda ya ũkũna kura yavika meyumĩlya kwa wingĩ kũvetanga ũtongoi mũthũku kuma ivĩlanĩ. Keep the focus, my brothers and sisters. Keep the focus. People would want you to lose faith hapa katikati, msichukue kura. Na nimefurahi sana. Malaini zinapangwa zinakaa hivi. Na kuna watu wanaona vijana wamepanga line wanachukua kura, wanaanza kutetemeka. Wale wako serikalini, tafadhali, hata kama tunaiba kitu ingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Niko Kadi. It must be let to run organically. And the young people of Kenya, don't be distracted. Please, do not be distracted. Wacha tuulizane maswali huko mbele, kama wa vijana wote wa Kenya wako na voters card, wako registered, na wanajihami vizuri kufanya ile wanataka kufanya next year. Na mimi nikiangalia naona kile mnataka kufanya. Kavindanĩ kau, ndongoi ĩno nĩyakũlya silikalĩ kũvetanga koti mwingĩ ũla yĩkĩte mautanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mũio mũito wa ngalama ya ĩũlũ ya mauta, na vala wakany'a kana ĩvindanĩ yĩte vaasa thooa wa mauta nũtonya kwambata. Sasa kwamba kuna supplementary inafanyika bunge, waongeze pesa ya fuel stabilization. But the second thing, vile tu waliongeza bei ya mafuta kupitia kodi, sasa wakati imefika ya Kenya kupeleka chini VAT ya mafuta. Vile fuel levy iliongezewa mwaka wa 2024 through a gazette notice by the minister in charge of transport, wakati imefika sasa Wakenya waondolewe hiyo kodi, so that kwa hii disruption ya mafuta ulimwenguni, Wakenya wasigongwe sana. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta Mwaka Mweũ.